Pamiarsa, genah TPS, tempat pembuangan sampah monang-maning pacang katutup ngawit tanggal 1 Maret sane jagi rauh. Antuk selanturnyane leluu inucap kaaptiang kakelola ring Dusun Soang-Soang, napi malih TPA Suwung karencanayang matutup ring warsa 2026. Penutupan TPS monang-maning inucap sakadi sane munggah ring spanduk sane mapasang ring tiang wangunan TPS monang-maning. Spanduk inucap mawarni barak nganggen kop Pemerintah Kota Denpasar miwah Pemerintah Desa Tegal Kerta sane nyuratang ngawit tanggal 1 Maret warsa 2025 TPS monang-maning katutup. Kaaptiang majeng krama mangdane nglaksanayang swakelola luu ring soang-soang dusun. Sakadi seselah ring lapangan kapanggih moci kantun antre makiliran antuk ngutang leluu. Yening TPS monang-maning pacang matutup, pengemudi moci pengangkut sampah saking Banjar Buana Kubu, Desa Tegalarum maosang, Pemerintah Desa Tegalarum sampun nyiakayang kalih truk pengangkut sampah sane siki pacang kabakta ka TPA Suwung. Selanturnyane pengendara moci pengangkut sampah Hendra saking Tegal Kerta maosang, paiketan dane pacang ngirim leluu ka Rumah Organik Desa Tegal Kerta ring Jalan Merpati, Gang Aroma, ngawit tanggal 1 Maret warsa 2025. Saya pengangkutan dari wilayah Desa Tegalarum. Kalau pas di sini ditutup, nanti dari Desa Tegalarum sudah menyediakan truk dua. Jadi bagian yang Tegalarum nanti moci-moci langsung naikin ke truk. Karena sudah disediakan truk dua di sana. Karena Tegalarum tidak punya TPS 3R. Jadi setelah ke truk ke mana kan itu, Bang? Kalau dari ke truk ya pastinya ke TPA Suwung. Mana? Ke Roma. Koordinator Rumah Organik Desa Tegal Kerta Dewa nyanggra becik indik penutupan TPS monang-maning, santukan sida ngawetuang kahanan desa nyansan bersih, raris kawentenan leluu Desa Tegal Kerta pacang kakelola ring rumah organik. Pengangkutan sampahnyane anutin jadwal Pemerintah Kota Denpasar. Dengan ditutupnya depo, kemungkinan itu berpengaruh ke desa. Jadi kebersihan desa itu lebih terjamin ketimbang dari sekarang. Itu kan kelihatan kalau sampahnya membludak, kotor sekali di sana. Nah, di samping berpengaruh ke desa, juga nanti di rumah organik di sini, semua sampah akan masuk ke rumah organik, yaitu untuk Desa Tegal Kerta saja. Gitu. Jadi sampah yang masuk itu ada jadwalnya. Seperti jadwal di kota itu kan Senin itu organik, Selasa anorganik, Rabu, Kamis itu organik. Ya, kita sesuaikan dengan jadwal daripada kota. Ring kawentenan rumah organik, sayaga nem diri tenaga anggen mroses leluu rumah tangga dados pupuk kompos. Selanturnyane manut manajer rumah organik Ketut Suka, pikobet sane katampinin ring rumah organik inggih punika ngenenin indik pemasaran pupuk kompos sane ngawinang kawentenan pupuk inucap kantun matumpuk ring gudang penyimpanan. Indrawan, Bali TV.